Donc bonjour, aujourd'hui nous allons voir ensemble d'où peuvent provenir des bruits anormaux sur votre aspirateur. On va distinguer deux bruits différents des bruits habituels, c'est-à-dire des bruits plus sourds ou des bruits plus aigus. Donc dans le cas d'un bruit sourd, ce qui peut se passer de façon le plus souvent, c'est vos filtres qui sont encrassés ou colmatés. Donc pour ce faire, vous ouvrez votre bac à poussière et vous venez contrôler vos filtres. Donc le filtre mousse qui est toujours dans le bac, voir s'il est propre, pas colmaté par de la poussière ou d'autres éléments. Et le filtre EPA. Le filtre EPA, lui aussi, on voit qu'il est propre. Des fois, il se peut que celui-ci soit à l'arrière de l'appareil. Il n'est pas forcément devant. Ce qu'on préconise, c'est, comme disent les marques, c'est de laver le filtre mousse, de bien le laisser sécher au moins 24 heures avant de le remettre dans l'appareil. Et le EPA, de même si celui-ci est noté comme lavable. Donc deuxième cas possible, il se peut que votre brosse soit bouchée en entrée d'aspiration. Pour ce faire, vous enlevez le rouleau et vous venez contrôler si ce n'est pas bouché en entrée. Pour contrôler si le conduit n'est pas bouché, donc ou regarder visuellement en entrée d'aspiration, ou faire passer à travers une pièce de monnaie ou un autre petit élément, ou à défaut regarder à travers le conduit si on voit bien de la lumière passer à travers. Dernier cas beaucoup plus rare, il se peut que le tube soit bouché, donc des éléments soient venus s'incruster dans le tube et les colmater. Pour ce faire, pas hésiter à regarder à travers pour voir si la lumière passe, ou passer un élément à défaut. Si celui-ci est bouché, le déboucher avec une tige, admettons, et régler le problème. Donc maintenant, dans le cas d'un bruit plus aigu que la normale, la chose à faire, c'est d'essayer du coup, sans le bac à poussière, ni les filtres, et de voir si le bruit est toujours le même. Si le bruit ne change pas, il y a de fortes chances que votre moteur soit HS, et il faudra certainement le remplacer. Ce tuto concernant les bruits anormaux lors de l'utilisation d'aspirateurs est aussi valable sur les aspirateurs balais ou aspirateurs traîneau.